Lero. Amina sana. Karibu sana. Abantu bonsi montegerete kuru chingongo nye chiense omonene abasini mono sana. Ninashukuru kwa chiri ye TV ye Ensoko TV kuruwaso mojo Nairobi. No tole bono mambito tose ni wa asobwamo. Buna mwatebi wono mutumishi Nyasaye. Amasa Marieta kurukunga Apostle Dr. Chef Maranga. Nihondete kubaleta lingana le Nyasaye. Imambi ya lero lingana likoleta obuya asubu mu muntu lingana linanyale kumukyo kwegena kwago lingana linyaya ko bali okonya ase familia yabo nasikera lingana ogokora igona agote biringa kaba karibu mono ammo na into ase TV imambi ya lero tunyako bato seni asobomo nigondegete goko tebya igore lingana Nyasaye goko moyo ase imambi ya lero ko tebinga Yesu tanya kungainereria na Nyasaye dali mwanya abantu orali bolimo ere niga kumanyete ekere mesingi yense tarabekwa niga kumanyete kero kwarenga senda ya mamomino mbaga buno koiborwa niga kubangerete ngakyo bugimo bobokoba igongo jere abachinga kichindi kwanyora nk'abantu nkotwara bare birengera libakweburinga ngakina amenye asense ngikiagera tinaseniwa ngikiagera nanyorwa lakini odete kwa tebinga ki oyo minto toranyorwa ase Nyasaye kero omuntu nabwate litukori ya ene chinga kijago seniwa iga torora Nyasaye libaga nakora yaramaya asobwe mabwawo nigo ndete kole talingana ni Nyasaye nyuma dala talingana ni Nyasaye tigansabe egere mwe Nyasaye atawaro mwe komo chenu tawara sire dara Yesu tata Nyasaye no mwana no mwe komo chenu nakobakire nagotogiri omone none emambi ya lero biamono dada singe njo moyo twaikireli tukuri lero abange bakure lakini gotore moyo tunakusukuru asogo tole na Nyasaye kongo jikora talingana lya basaba na bawo monene bali bantegerera kuri chingongo chiense nandonsi chinse jesiko monene tigobu yabo abarole kana Yesu lingane likonyo muntu nandi nyako bali kumusubura asire dara Yesu nchaka monaye nandi ngora monaye twasabire na kwegena amina nionda tuligere nya kubwate ebuku yago torigereria ase gitabu kemerenganio 10 ekebungu kiae emerongevere na ibere amariko ni abatabanga ogo sese nigo kwomonene nigo gokoreta obotenengu na eretari komenta obororo asobo seniwa okuo amina oyo minuti yango tebia kende yose ogora senseye orojike bwate some struggles nota keire obori Nyasaye ingi kiagera na chandeka asegente ngokora onye ne biasara bikoleta obotutukano onye ne nyomo ekoleta obotutukano onye ne biasara negale kyo bori omonene nga ningi keya ndreta sowi mabwane oyo minto ni ndete otebinga chibaraka ja Nyasaye gosogo seni wakwa monene ngori komenta bororo onye Yesu otebirenga ngo goseniare no mata itachukua muda gani Nyasaye wekacha goseni oyo minto ni ndete otebinga Nyasaye nakomanyete namanyete enkoruete nabera atoke koruete family motabuga tikene bantu none nyomba ne gasien kongo enyomo yangire amangana abeira makongo koroja bande bamenyete buya ni okwebori ngaba barabona ko bamenyete Nyasaye gangeba ni ondete ngote yo mitonga Yesu tanya kwa muntu na Yesu tanya kungainereria lingana ni Nyasaye ne lingana lira moyo ne lingana ligo chenjo mu muntu ni gontagete okomo emambi yalero mu noria omugakori ontegerete omoise kori ontegerete nga oseseni wakwomonene ni go gokoro muntu bo mutenengu ngori komenta boroigoro yae igoyo minta seri tukori lero bwana turi gukora bwana omwaka yatokire nga koru January gwasabeta mangana gete yesakore korende turarora chenchende ni ondete gotenga ki there is season and time for everything ebirombiro rone chinga ki byakeregendo ni gontete gotebiga Nyasaye tali mwanya bantu rangainere ekuno kitabu kya Numbers 23 verse 19 niyabatanga Nyasaye tali mwanya bantu rangainere gosali mwanya bantu erora abuli maswali gatebirenga ngo goseniale wekago seseni igoyo minto ni ndete gotebinga torose koganya
toro se kumuganyo monene nigonda tego tebinga Yesu nero gukora abantu babatenengo nero kwimukia abantu kurubota kubwere isage muchencha Yesu nabago chencha familia ri yangire familia ri baro jenga kento kiyangerworo bona sama ligota naki Nazareth egente kiyangeru Nazareth inga Yesu niga lenge omwana bwe kavenda bagasiyunga ki omwana we kavenda nkie gawo kwana bamanye tinga gente kiya nkerwa se Nazareth nigonda tego tebina bere atoke familia ino abantu nigo bakobari batana gakino mochionoro nobe lakini yene birengero lyo mwanya bantu lakini birengero lyo Nyasaye nigabu watemero bemye nabana bawo bana bawo ikabasome enyomo yawo ikanyoro morembe nabera atoke na morira gochandire nigonda tego tebinga Nyasaye tari kogo kekera korra abantu bachandegete nigonda tego tembambia yo mintonga ki Yesu nabwo atemero lyo no bugima bwawo tigakorera omongina bantu bangentire gusi bantu banyura mariogo bantu chinyoma nabo chikwanga omonda tewo mwanchono ntigire kwanyora abantu besungire kwanyora ndo tebire nigo nasomete mbate certificate ngakinaganye gasiyabora nigo tegete watewo mindonga Yesu dosemeretie nero uri orengo roro no yorache koborro nigo tete ngatenga lingana le Nyasaye ne lingana lile moyo ne lingana lile kore bikone ne lingana lile chencho obugima bwao haye weikiro moiso nigo tegete unataka kukata tamaa gwarosire abandi batigire bake kanisa omuntu nigo batebanga nyarebe nankuonete bobe natigire kanisa namutigire kwa yatere oyo mindo diango tebi imbu yo kwa korase Yesu imbu yo chandike korase Yesu yakogero bugima mbororo bogo chakale na kare igo yo mindo ni wenda ngo tema mbiyero una montegerete korwa seti bia soko tibikuru muchona irobi ni wenda ngo tema mindo hando osi asore ayora America watori ne mechando naboko bwata kwanya nga chitarigi choko nyoro musaranda likitano useta likisita kwama konyoranga liliaye ogo chikonyoro musara na liesimiwo guruseno nga maho minuno muroire tato minuno muroire lakini matukande ekerota na nyoro musara abantu balebuya setani ni muongo setani kazi yake anakuja kuua kuharibu na kuangamiza lakini Yesu amekuja tukawe na uzima tele igo tegete watabenga Nyasaye talikolira li masomo Yesu talikolira likieni talikolira nga family gikwaru Yesu ni gakoli yo montema mbyalero oyo ole tayari oyo tagete komokorera inga ni gakoli abantu nahu bali batebenga Yesu no mata wote ni ngetere mechando utabagi kwa Mungu omonto yo mokoro kwa Ayubu niga eterete mechande yere menge mono kara alia ogotebunga yaya abanyikazi bago changa chombe chakule abo kerike tarahere ekende gyaswa nkidade woteyo minto ninjege kyagera kwa motiga Nyasaye nasenge njo tabwatie gasi nasenge njo moiseke enyomo yangire naboko nyoro motete konyomo gotiga kwanyoro lesenizibu yangire emekosi yakubwatiri lakini wadete okwaniranga onye nemekaye chindeli gosibete haseli dara Yesu suborwe onyamangana na roro akwone tuma mincha nobugima bwaho Yesu nabwate chinguru cyogo chencho bugima bwaho neba batebete ngato koragasi neba batebete ngato konyomo omate setan naro abarogimbaro abanyanda bombaro bagusali destiny y'omuntu kwanyoro mushika nababwate kenekerekia onyoro muntu tete komonyomo lakini for a short time kwanyorango muntu olio osire bozego mbarago sana olimiri gisimi cyakire muteta kwanyoro muntu yakwebolinga ngikera sobuga bwana nigetege to ikaranza kiite mukutano ukai chini ujiulize ni kitu gani kinafanyika katika nyumba ya baba yako na mama yako omanye ngangi kerese ino na vera atoke ngase ino enyomba mwa batene ya maraba hono weikire kwanyoro regasi nigotagete kwagaja manyayiga ingebire cyambire byarengo kwa naselira baliri go ikabiko bolinga ki insota agajete mamo minota agajete ayeningo you need to speak the word. Useme chambo kwa mchanga. Mwanadamu alitoka udongo. Machi ni udongo. Chakula ni udongo. Mundu wakiva ni udongo. Wakifunga mundu ni udongo. Ndio kitabu cha Joshua chapter 1 verse 3 inasema kwa tabanga andozi asama gora gara tache na Yesu okoire. Ekero na boko nyoro muntu asomete. Ogo chikoli yegasi. Kwa nyore mekosi na bale buyabegete yanga. Oko ganda se boss ekomurigere yamwanga. Omuntu singange kyaba. Abantu nabao kubekera ekieni getari ekyao. Bakuwa namangana none mikosi. Muntu akugora lori biasara. Wachi okole biasara kwa mekonyoranga enchirani au gakoni. Haitoli kuoni bata matoka machingi nishingi. Kwebole maswala ningikere. Katara ana katika maisha yako. Ndio maana Mungu amesema baraka za Mungu umutajirisa muntu. Nchini komenda usuni juu yake. Igoyo mitoni wote wote. Nima etenga wachande kire miake menga segetanda.
nimanyete nk'abantu bagosekerere batebiringa ngento kiyange ko base familia yino lakini nigo ndete wote binga nigo na retirringana lyo mosacho yo mokoro kunga Yesu oyo bege twasembera amatukatu akaira kabonga urasa bakure akabwa osi nere na koretirringana mambya ngo tebinga ki nkonyarekanere Gonyarekanero yo minto tigakwengento moiseke tigakwengento mogaka bantu tigakunywe sumu Yesu nabwatemero bemya naye kwaganyire mono nigonda de watebinga torosa kuganya chinga kijanya sanyu gachire ayo mungino kolera ayo mwako kolera nigonda de watebinga yasahe nigago chorega soko bogo kwaye namanye tingyo wetera namanye tinga yago namanye tobogi moboli wetera kwaganyire mono bande na morera bachande Yesu kali bande ne blessa bantu banyura mariyo bagabaikiro moshe monda batangantare ngo timoka ya amarigoni yabade basegeta ya Proverbs 18:21 inga obogi manama kweli ni wobora soro meme nabali baranje korokorera nabali amatunda tokoboga mambya dando je byansambire bigo samba ke korore twate byansambire ojigo jake byasara badando je tinkon orore twate nga tokon lakini usigo koli bas positive about your life na abato buadi ninganjite ko mukamambe kango sabanga tanyasa mbiyamano nyasa kwa ngere chigari mbiyamano kwa ngere chibroke mbiyamano kwa ngere chibesa mbiyamano chiro motenengo unangote aba mangana ali go ikabebo omonene go ikabu atiringana liaye ali ikana ngana liaye mondo taye seye no yomo alisaliwa kwa maskini hakuna mtu hata mmoja aliyesaliwa kwa maskini umaskini ni pepo na umaskini ni spirit ndio kitabu cha Deuteronomy 8:17-18 inasema usije ukasema kwa moyo wako kwamba utajiri ulio nao umepata 18 inasema bali utamkumbuka Mungu muumba wako ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Omuntu nyeto bwati spirit ya biashara no ewe millionaire ya moto gonya nakokora it is a spirit obotenengu ni roho igoyo muntu no ndete ngotabinga omwako erire kero kende no moisheke na bwatete na tate nyomu lakini kuaganyire chienge chimendi chikobuneka onda kongaina ngokwera ma America gotika onda gotengo korera ale gotika samata bago wote na kina chande kaiga lakini ndete wote na Yesu na bwatemero lemia Yesu na bwatemero lemia my brother my sister never give up in life continue trusting upon God Mungu is a game changer, is a massive God, is a power of God, is a miracle working God. Anajua kile unapitia na amanye tengio wetera nigonde to kwanira ayora segetanga asiri etera Yesu onyoro kubweniwa ayenyo moyage tabwa kyo morembe onyoro morembe asetera Yesu ayo moisego kuriyegas yesa igore merango asiri etera Yesu na kwana irobo gimabwao nga yesa gokonya nga yesa igore chinjira abantu bali okwana barago nyasato me destiny aliba para kubwato boko hogi mawo change lingana linya sai ne lingana lile moyo inga o siseri go monene ni go koreta obotenengo amina napenda hilo neno na eretari commenta oboro asogo seniwa okwo nyasao ni okwanire mubarikiwe sana na Mungu awatende wema bali bono mondigirete mambo ya lero ni ona gusabire onye koromo rwaire bekoko bogasorwarita onye kobwate okuganikonde wensi we kokoboko wasetivi ndate gusaba obe na imani we work by faith not by sight. God is a miracle working God. I trust God. Nimechua yale saa nkoreire litugere mokani niche dagana na chanda tende mu anda etangosti nkoe my story utalia machosi nyasaye wona tobegete chianga yanto abwate ngore ngoyare ko warano esuti you cannot afford no necha ya telebob lakini Yesu asenga joko mulangeli Mungu amefanya maadui sako watasanga ali nyasaye uchikokora. Ninakubariki hii mwezi tunapofuka mwaka neema ya Bwana ikakubebe mkono wa Mungu ukakusike osese niwe na ande na agotebiriga turi gukuma kuri amapema mekaye chia chari ekuru emekaye chinsumo chisa machikuri yabantu ekurwe emenyoro nde yonsi ekuru asire Yesu agotuntuka na manyinga Yesu wate dini ya onsaba munaye data nyasaye no mwana no mwekomo chenu nakuba kile nagotogiria senye njaya nyasaye mbia mono tata zenyencho homurigere yondigere ya setivi tata nyasaye nimanyetenga abantu basibire nebirecha abandi na maruira bacandete abandi no morembo teyo abandi banyura mariyo baroshire Yesu na atumire lingana lyawo na asalire kiremeremo ya birecha aseri etali ya Yesu abasibire basuborwe abarwarete babuene aseri etali ya Yesu abategete konyo mu banyomwe abaligiri kigasi cyaborire Yesu igore merangu aseri etali ya Yesu Kristo waogwanchira nyasaye mikosi yote na wandama ikawachirie kila madaba
yao inaonena kinyume na maisha yao ebatiga siri ya Yesu na sini yomo gakoria na sini yomo nginori tata Nyasaye bakonya haya no munyamabera mange na otoranire kireme kabirecha na salire kira kirana kikobwati abantu Nyasaye mangana onse akwanetwe mamincha n'abantu aho Yesu basubule unadoji gukora umwaka barora masene kago unadoji gukora umwaka tata baseseniwe aseri ya Yesu na kwanira chinjira chigoke bali badade kwenda Amerika chinjira chigoke manyore jivisa aseri ya Yesu bali modade konyomu monyomwe na bali modade konyoma monyoma aseri ya Yesu na abaseseniwe monyore emiukisa ino tigo monena abalende na ndabamo na inwe abana bakonda giskuru Yesu igole chinjira monyore skuru visi maogole biashara biseseniwe biamono data asengeje wakonyire omuligero lyo Nyasaye bakonye babweni bakakisime bagoteba ngekene bakororire wetira manyinga Yesu Kristo tuwasabire na kwegena amen. Amen. Mungu awabariki sana. Ubarikiwe. Kama watahitaji namba utawapea. Thank you. Umajito murigeria na radio marani twakunyora litukuri ale na otebyangani tukuri gusamura amaseseni asigeta sinigeito na gwakire sana so mpasto ito kwa iguru manjito murigeria nga anonsio gwetera Nyasaye na manyete na kirobwata so kwegena Nyasaye ayonse na nyareka gwita igonga andonsio gwetera be urwale te rudas nyegitali ora sigetanda November barasaba siwase chichero manjito murigeria andonsio sore no gusaba no kwegena kwanenga kubwato kwegena Nyasaye ko gusaba monguru kumatebyanga ekira kinda itonkaranya mabwane Nyasaye nabe kago kwikirania kole na otebya litskuri ale rompasti to gale gotwa malandia na ndatundu kwa ngai samoni anyarika gutokwanera kinga kicine cyesku kuni metama temwa sokire mbali babwate mbali batabwati wonta itingana no pasti to anyarika gotwingana ase taikan keigo tunyare to gusangana tunyare to guseseni gwasigita senigito nga enamba yaika gochuko manjito murigere mbali mwasabete last week nyanya tingo kubekera kole litskuri ale runanyarika ko yeteba ekera gochuko lyo murobiri nga Pastor Nande karibu karakwana no mwanchu murigeria motenge Christmas yekeboigo wasange. Amina sana. Thank you Diana. Asante God sana. bless you. Diana Mungu akubariki sana. Ega sio karalengia. Amina. Yani sisemi kama ni mchezo kukua hapa. Si rahisi. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu. Ni ngondete kukuonera igoro ya Christmas. Koji kwa sababu tora se Christmas. Christmas yake ni siku ambao Yesu atasaliwa togocha wenchoi tosereke uko iburu kwa Yesu lakini manyaiga kende yonsi kereke yekaroge gocha setani tariko gokiwa nono umwane kerako iburwa mbaro rogatana twana ngo torole ngakiare nagia gora samariko amatayo ibere ekarogo somekaro Yesu iboletwe engana ninja rolekanete mama chusi walifuata ile nyota erote kare iwete na role ngo mufarume umuruti agataba na umuruti onde na roro akabanga kumuita Yesu lakini tanyareti montonde bwensi ubwate ngana ningia kuikarigwe iho ni gonde tukubatene Christmas ikenge bwata mangana mange mbaro wa matenge Christmas no kulia mandasi no ko warachianga ne bikoroto baro sietuki baro wa maite boyko nande baro maite Christmas Yesu koiburwa nganso bogi maboro boya imeyane amangana change oyo muntu no tata gote ase Christmas ikeni gote nya sago konya otware gende gorukunga obwanchani bwa Nyasaye orore nchirani yaonye tabo ati kendo nyari ndasyo bwate umugawie kore iguna kabosyo komwa moya kore igun komo no kako kanyenya egere kero nayo ko kabugo muina noyo ndagoke nande manyaiga amatemu amange gare December na setani akuriya abantu abana barisiko tugosabera abana Nyasaye abalende gento kebenge banyora bana kinyaruka abana bamura December leko nyora abantu abanga bakoro bosalia konyora abantu bakonju kinya sora abana bakunywa maru lakini onda tego tena tenya sato konye amangana agende buya ase Christmas yake ni onda tego tena no muhaka togochi gukora nandi Christmas yako kikabe Christmas yake kanene itoko sabanya sare ndabantu chindagere mochi kuri kiseniwe amaje mokunywa seniwe ase mokumena no mokora kisere mubarikiwe igoni onda tego bateno yo mito no bwati kende to basa guchaka gwechanda ngaga kingo kora tingole tianga tingole tiki kore na Yesu iboiri me yawo ingendo kiamana na bali babuate inyora bamino igo I wish you all the best. Merry Christmas
and happy new year 2026 ikiwa na ushindi na kisindo katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Thank you. Thank you. Karibu. Na ndusese ni wando cia sogo chipasta. Amina, amina. Anda asante sana siringana na tebale ruiko kwa rugo chutu sikiro mwako uyo. Amina, thank you. Asomurubiriti ndiwa ya maseseni anane nagokire sana okwende kanisa obakwani. Na boy gonta itokwane no mwanju murigerera na anda sentune no mote ya marietago na boige namba yao. Okay. Abantu montegerete ibagota na chingongonye chiense ke gusinya sana gotokonya. Mungu awabariki sana nyasaba seni. Abantu muri kuru diaspora, America, Minnesota, Texas. I have so many friends there. Mungu awabariki sana, tufuatilie TV ni ya maana sana. Kwa hivyo majina mnasikia naitwa Apostle Dr. Chef Maranga Kuru Kabozi. Nyali wali chache hapo ndio nyumbani mwa Maranga. Nashukuru Mungu na naomba kama unahitaji maombi, unahitaji guidance, unahitaji encouragement, hii namba ndio utanifikia nayo 07 11 63 79 60 07 11 63 79 60 na ande moga ndare kuligererie TV kurupunga soko eye ne TV erengi abwatu bwanchani ne TV yanjeta barandi yanjeta abantu bonse igo ni fight watu na Mungu atende wema. Shalom, shalom. Asante sana. Amen. Pastor ono wakolire. Amina. Kwani abantu bago na ndibono tinda gitibali bago kuligeri kwase chinsemo chirio korwa korusi bate batuboganete Christmas yeke. Tiango taikeyemo onyari go kubatei Happy New Year 2026 na wego Merry Christmas. Okay. Nashukuru sana. I want to nataka kumsalimu mke wangu Hilda Kerubo and my brother Justus Ondera and the members in the church Murongo, Kinaritia, Chiaredi Heli Kitomini, Kifelista, kule nyumbani Pastor Bishop Joseph Ondali and Jana Maraboli. Pia wakati mmoja tutamleta. So Mungu awabariki. Merry Christmas and Happy New Year. Actually garo kwane la gichana Maraboli ngo charengerero. So you had to take the position yekiagera. Amen. Doro chene sawari yejenero. I get it. Yeah. Asante sana Pastor. Nimeshukuru. Tumeana next time. Okay, shalom, shalom. God bless. Mwanjito mulgera tonda sumutuboko keigo. Tonya tokwira ntugende mu rubiri ndiba ya masesenia. Kubio neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imega taseni gen soko TV tochikumirana naye kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa